A kāti, ko te kura o Te Pāroa i Whakatāne e takatū nei te whai kia mau tonu ki tōna mana whakaihuwaka o te mana kuratahi ka tū ki Whakatū a tērā wiki. Anei anō a Michael Cugley. E hoki ana tēnei kura ki te mura o te ahi. E kākano, e tipu mai i tama rā mātauranga. Ā, he rite tonu te mahi ka whāia kia haruru ake ki runga i te atamira. Kāore he rerekētanga, ia tau ko te kaupapa, ko ngā kaupapa, arā, ko tō mātou Ngāti Awatanga, arā, a Pūtauaki e tū mai nā ki muri i te kura, arā, a Te Tokotoru o Tamauru, ngā marae o, o Te Tokotoru rā, arā, a Te Rangihouhiri, a Puawairua, otirā Tāwhakaea. Ā, nō reira, ko ngā, ko ngā kaitito me ngā kōrero, ngā waiata, e hāngai pū ana ki ngā tamariki, otirā ki tō tātou Ngāti Awatanga. Kī katoa ana ēnei kaihaka i te ihi, te wehi me te wana. Ooh, I got a little pressure, little bit of pressure on me, but I'm excited to represent my iwi and my hapu. Kei te harikoa, ā, me kī, ā, ko tā rātou hei tū, āe, ko, ko tērā tā rātou hiahia kia haere ai ki roto o Whakatū, kia tū i runga i te paparewa. Ko Whakaata Māori ka pāho arorangi i te tū a Te Kura o Te Pāroa i te Mana Kuratahi hei te Tūrei e heke mai nei. Hīkaka katoa te ngākau, ā, i runga i te mea kua roa tēnei kaupapa e whakatā ana, nō reira ko tēnei hei whakakotahi i a tātou anō, te haria mai i ngā mate o Mātaatua, o Ngāti Awa whānui. E moemoe ana nei. Ko te whakataetae katoa ka pāho arorangi atu inā tīmata ai hei te ata o te Mane. Michael Cugley, Te Ao Marama.